Buat kalian yang masih bingung caranya dapat duit dari konten kreator, buka aplikasi, masuk ke profil, klik reward kreator. Selanjutnya, klik buat sekarang, lalu pilih galeri. Jika kontennya sudah ada di galeri, tinggal masukkan kontennya, terus klik edit manual, dan klik berikutnya. Isi deskripsi, terus bagi back. Tunggu selama 3 hari, jika konten kalian diterima, cek di bagian video yang diberi penghargaan, maka video kalian akan muncul. Dan selamat, konten kamu sudah menghasilkan uang.